Nah ini teman-teman, nah ini burung punai, punai daun teman-teman. Nah ini kalau kita lihat kan sayapnya atas ini warna hitam teman-teman. Nah ajaibnya dia juga ada warna yang abu gini teman-teman. Nah ini kan warna hitam nih, kalau kita balik, wah, warnanya tidak hitam, baliknya warnanya abu-abu. Inilah salah satu keajaiban